Matungda India ki PM Khongchat ama Oina Modi bu New Zealand da Taramna Okhre. Prime Minister Narendra Modi na leibak adu amadugi tour aroiba Oina ngasi New Zealand gi city Auckland da thungkiba aduna India gi Prime Minister amana mafam adu da Chahi nifu gi matungda chatpa Khongchat ama oiri. Modi bu airport da New Zealand gi Prime Minister Christopher Luxona Taramna Okhre Luxona invite torokpadagi Modi mafam adu da chatkibani. Modi na Auckland lairingai Prime Minister Luxon gi leibak ani gi oiba hiram kaya da wari sanagani loinana hiram sing adu gi matangda hana chanaramba kaya adubusu nauna review tawgadori maruina haukiba chahi ani asida New Zealand amasung India gi marakta afaba mari gi khongthang kaya laklibani trade commerce amasung defense ki sector singdana hena khumang chokshin mangamle haina Ministry of External Affairs ki maikani gi phongdorakli Modi na mafam aduda ming leiraba business personal singa unaduna wari sagani loinana sports ki lamda ming leiraba kaya amagasu wari sanabagi matang yawgadori Minister of External Affairs na makataraduna New Zealand leiriba masing yamlaba Indian diaspora oiba apunba mifam amadasu mahak wa ngangadori Chahi asigi April thada India amasung New Zealand ki marakta free trade agreement khuyek ama loikibaga loinana Modi gi Khongchat asina laibak ani gi maraktra trade amasung economy gi cooperation da ahenba safu piba ngamgadori ningsing bayabadi kumja lising ani kunmanga gi March 13 New Zealand gi Prime Minister Christopher Luxon amasung Narendra Modi na New Delhi da unaduna bilateral talk ama pangthokrabani ngasi New Zealand gi city Auckland da thungladuna mangoinana Modi na Australia gi Khongchat du loishinki mahangna Australia da ahumlak suba Australia India Annual Leader Summit adu laibak adu gi Prime Minister Anthony Gapunna sarukyami Summit adu da laibak ani gi marakta chahi taruki oiba comprehensive strategic partnership ki mayek sengba wafum kaya futhoknaki loinana Indo-Pacific ki security architecture mapangkal kangkhanhanbagi matangda agreement kaya amasu khuyek pinaki